moving alam lo. Sitame aphrang ilitum ahut abangke, halaso ahut sorkar kachari abangke 30 department vandet pen abangke penang officers atum aphan tame sakori pi. Lapen EO halatum aphan sakori kipi atum aphan abang non abang BDO promotion dam-etlo. Government college a principal aphan ta appointment pi-un pulo tangte pini abang kopi pulo, primary school a teacher aphan ta alanglitum abangke direct appointment pi-un-edet. Pini ke TET amen pen, SLET amen pen, NET amen pen, pini abangke riso ejang atum sitame dak sakori kelong nunji aphan ta sungkrung angdeng si dokok. Lapen non abangke ST aphan 5% alam si puchot. Pulo tangte bang 100 pen bang 5 vet pu ilitum kelong nunji. Lata ilitum Karbi det kali ST pusita. Si ST ko-an angbong si bang 100 pen 5% vet pulo tangte dak abangke ilitum jobs tame ilitum a security si avedetlo. Si ladak amethang council dokok ke dak ilitum si 80% abang voreng avarsa kelong nangji apotlo. Seta non Himanta Biswa Sarma, Assam a Chief Minister kopilo kaningje tekang anisi heta. Anisi het alangli ningje tekanglo, je cancer hospital nangkangpu ahut alangli kopilo pu. Hadak riso ejang atum abangke sakori alam ningjedunlo. Ta Assam a Chief Minister kaningje abangke cancer hospital lage ne apunalokok third grade, fourth grade sakori lage pure. Lasi ilitum aphan ke dak only infrastructure nangkimtan, nangkimtan achot chokche. Infrastructure nangkekim along dak local as riso ejang atum aphan sitame sakori abang long unlap nangji. Karbi a-osomar, dak ST a-osomar, Karbi Anglong, Dima Hasao le sakori long unde pute konatlo kelongdun alang. Bang ko-ansi ilitum IAS aphan compete dun unji. Bang ko-ansi ilitum ACS aphan compete dun unji. Halahai ta compete dun nangpo he. Sitame ladak emethang local self government along sitame ilitum abangke ke-ongdung abangke dak local a youth atum aphansi sakori pi nangpo. Ta non abang karju thulo, sakori ta kejor, longle ta kejor. Lapen so-arlo aphan tame alanglitum raikom pi thekthe. Pini Diphu arongsopi along masi so-arlo atum protection ave. Pini Hokori Tissopi alam le chethan damlo nang. Alangli ke inut BJP klem abang philo. Sitame alangliphan pathilot. Tat non an thang a justice longle. Rina Rongpipi aphan sitame cholangrem pen pathilot. Ta non an tame alanglitum justice longle. Lahelo ma BJP atum Beti Bachao Beti Padhao ke. Lasi laso BJP pen abangke pini ilitum riso ejang atum sitame sakori ta long undelo, so-arlo atum sitame jokvan kali. Pini abang theklong ilitum penang an Epstein file alam anuttin sitame chini. Pini kopi pulo BJP a leader atum Epstein file along amen dodunkok. Epstein file pulote kopilo, pirthe angbong criminal kedo-an ke hala Epstein file alongsi dolo. Ta pini ilitum Prime Minister amen kopi pulo hadak dodunkok. Pini Petroleum Minister amen kopi pulo Epstein file along dodunkok. Haladak abangke bihek bihek asomar romhar kacholangrem pen kepathi si a-ok kecho. Lahelo Epstein file ke. Tane BJP atum kopi pulo non an sitame alanglitum lahai aputhak action che thekthedetlo. Lasi lahai along pen lang pulo tangte theklong je BJP asorkar pen abangke pini so-arlo atum jokvan kali. Lasi pini abang klangdaklo, lasi laso so-arlo atum aphan tame protection pinangji, labangke nelitum KNCA klemboi ahut ta nelitum ningjelo, AIPWA klemboi ta nelitum ningjelo, lapen CPIML a party jasemet so-arlo aphan tame paphrang ponnangji pu akematha ke kedo ajoinesi, Karbi Anglong along sitame kechengsi MAC sitame halaso ahut 96 aningkan undivided ASDC CPIML si for the first time Karbi Anglong history along sitame dak Hamren homosti pen Kabon Ingtipi aphan abangke MAC pamanlo, CPIML ahut EM pamanlo. Lahelo so-arlo atum aphan sitame sopinso atum le kosonsi kepaphrang ma, lason thakthak kengkam chejor rapet nangji pu akematha ke pini CPIML a party si mathachot. Pini Congress BJP atum ke laso aphi si nangcharlidun chot. Sita alanglitum abangke non ke amethang a family atum aphan chihum jok chihum jek umchot. Si lason anchot chokchedeji. Lasi so-arlo sopinso ta ilitum paphrang nangji pulo tangte ahokpet labangso kachesong kangthur, laso asong along ilitum dovek nangji. Lapente keduk kelang arat non jasemet chijinso meme. Pini penang an atum aphan abangke arnivang mass joining pu ajoine komatne ke hajira. Arnisi 300 longji mene, arnisi 500 longji mene pu ajoinesi mass joining lo, arnisi arnivang ta ihin pontoi, ihin pontoi. Sita lang-ik tha don atum. Labangso ilitum arat atum jongsi mane dorlim, alanglitum jongsi lahai chongdan jokphlar pulo tangte lahai aso asa ajoine ke pini ihin duntoi, ihin duntoi klemklelo. Lasi adon tin ta cholong junlong nangji aphan, new and better society apharman nanglitum kadokave sitame CPIML pen nangtoidun, nelitum arjan abangke chiklo longso kethom kedo, lama arjan along kadokave ta vote thapji aphansi neli chiningrilo, lapen neli isi ningthe do, je Rongkhang a-constituency anuttin Hemprek aphan kekroi, lapen penang an ake-ongdung so-arlo voters atum a-vote jongsi neliphan nangpi pulo tangte, lake so-arlo a-candidate haivekpo. Lapen non abatai kadokave aphan name neli chiningri kangtung, all voters aphan ta chiningri kangtung lahenlo, pinso MLA paman onglo, tame thangta chunche, Hemprek alam ta ningjedun thekthe pulo tangte non abatai ke nanglitum kadokave sitame neliphan nangpahai pen, neli Assam Assembly along sitame haladak penang an hijukdun thang an neli hadak Hemprek apharman neli rat a-voice haladak abangke paklangdunji. Lasi nanglitum kadokave sitame laso ningthe pen neliphan vote nangjok pen nangpahailo pulo tangte, rat aphan neli a-commitment abangke neli klempiponvekji pusi nanglitum aphan lamchak piponlo. Alliance abangke laso a-concept ke nelitum CPIML atumsi ke-launch cheng ahokpet abangke ha Bihar pensi nangchenglo. Lasi haladak abangke success lo, halaso atengsi damlo he. Lapen MP sitame nelitum hadak ke banghini lo. Lapen dak Assam Assembly election ave aphrang pachuning pen sitame nelitum lahai convention ta pado, all party aphan tame hanglo, lapen joint movement sitame nanglitum theklonglo. Sita non election nangtebok ong nelitum aphan abangke mane nang-ignore lasonsi dokok. Seta nelitum ke isi alliance a-principle atengsi dolo, dak longpho asit si hai hangdun. Assam along longpho, Assam along longthom lo, dak Karbi Anglong longni. La longpho asit si nelitum hangdunlo. Rongkhang pen Howraghat. Sitame alliance ahin pen alanglitum dak hills area aphan elongbak ta seat nangpekpedet, labang ningduklo. Seta nelitum laso alliance a-principle khangsi hala Longphli adim thurdundedetlo. Haflong ta thurthedetlo, Bokajan ta thurthedetlo, Amri ta thurthedetlo. Lasi halahai along abangke nelitum India Alliance apharmansi nelitum abangke support kedopo. Sitame ladak kethur nangkok ke lahenlo, je pini ahokpet alam chethan nang putangte Congress tame autonomous state aputhak serious kali. Sitame laso along arjap thip lason theklongle. Tame nelitum abangke 1986 pen non an tame autonomous state aputhak si arjap thip ajoine. Lapen alanglitum elongbak asit ta nelitum aphan nangpekpedet ajoine si dak abangke nelitum friendly contest le nanglitum punon, pa direct CPIML pu pusitame dak abangke nelitum thur nangkoklo. Athe kevangji ningkan isi aphi lo tangte council a-election alam sitame do. Lasi lahai angton alam matha pen, lapen jasemet abang